Is the letter that was written by Ubrink speaking about you not passing a competency assessment report. Did you do a competency assessment and did you pass it or you didn't pass it? Why pass and why fail? Well, I don't. It doesn't say you failed it like it's a it's like whether you passed. What do you call it? Let me say it was not positive. Why pass and why fail? Okay, let me say I fail. Okay. Namhlanje I'm sure into ba usibiyane uzokwenza some serious introspection. Ngoba uthe evula umlomo uJames wabembuza into ba xa ucinga kwa SAPS awukayi reach expiry date yakho na. Because ayenzi sense into ba kube khona nje umuntu ongafuna ukumitha nawe umithe naye nguBrown Bukhotsi ke lowo uze uyithathe extent yokumgooglisha ungamprofile yini kwa crime intelligence because akulindelwanga abantu bakwa crime intelligence badibana nabani nje kalula njalo kungane ngenzanga njalo ekubeni ngoba onye empathy nguvessels ebeke wayibuza into enjalo into ba kutheni wena apho uhamba khona ingathi soloko unengxaki nje soloko kunama allegations akulandelayo usibiya waye kwa Scorpions yadisbandwa iScorpions waya kwa Hawks kwiHawks wagxothwa because kwakunama allegations ngaye wagxothwa wasuka khona eventually waya eCity of Joburg nakhona wanama allegations ama millions akhona ubuye usuke ekhona ke ngoku eCity of Joburg ebuya ngapha kwa SAPS njoba seke zibhaqa enalama allegations ingasuba nalanga ama allegations wakhe wokuqala phofu apha kwa SAPS ukuthi noKhanyile uke wambuza into ba kwamasipali wawuvethwe ngibani waqashwa njani bebe scrutinize even iappointment yakhe uyabona into ba into inokwenza neappointments zakhe ngoba ufuna ukwazi because babuza imibuzo ba ubana wayi kwi-interview yakho wawu interviewer ngobani uyabona into ba bazomdiga deep they are going to go back because ezibembuza ezinye angazikhumbula kanye xa kuthethwa ngecase case ethizeni athi hayi case ndayiwini okanye ecourt nani bafuna ukwazi kwakungubani uyabona nje ba usezo scrutinizwa le idinga nje some serious introspection because nje andiyiboni like ndive I think ngubani nguvessels na okanye ngubani na enye yeMPs imbuza into yoba uyamazi uEdwin Soti ibe ungena ku Edwin ngoba after uyambuza nabo ngokhethi ke no Brown aba wazombuza into yoba akunazi gifts na obozifumana kubo the time even Piku Durban July wayebhadalelwe ngubani ko Durban July and immediately after wabembuza ngoEdwin Soti I was like I wonder ungena phi yena so nje ibininzi but bishushu yona phenje but nje bamscrutinizile yena gqi ngoba uze ukhona nomnye oze wambuza into yoba xa ucinga awuyo police eli corrupt